Hei tid, så det atter her vi en nødvendig parst av Gjerstamål. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer. Ronny Pettersson som teker seg av Leonon, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendaparsten av Gjerstamål. Og jeg får spørre Paul hva i hånden ligger av Gjerstad i det. Så det et her som vi leser om i det sørste kapitlet om i årtaken om. Det vår levens kongs. Og jeg kjenner trang til at entertaken. Altså av åren ansar att som man säger vi alltså det årlevnadens gång som det som mor han så säger vi han tar han var en helt ung dronk. Ja. Och jag har ju också om jag ser åren då är att han sier her, hon sier her og i mittlen først og trea hører det at hva skal jeg sia vitt til sånner moin ja kvært sånner løsmunds ja kvært sånner lyfta moina altså hon börjar samtalen av vi hva skal jeg sia jag har som tur också sånt att och tar jag läser tankapitlen så är det som med vår säger vi sin son alltså. Ja. Och det var en som skulle vara konkor ja. Arren han för ut i Louis alltså. Ja. Eller känsamt alltså. Ja. Ja, det är helt en standard det är. Ja. Og det som kommer til meg nå til at du nevner denne kapitlen her, det at det akkurat som en mamma som ser fyrir seg at livet til sånn man kan si en avvøysnøkt. Jeg vet ikke hva man skal gjøre det opp, men det som hun så vil heve han til, det å få som mest borste ur tøy som ja. Og ikke å spille til borste som Nettopp. Ja. Og dette jo år som galtande for åkne ødla. Ja. Altså, det en så avmøtleg og felløying og rettløying og her alt og i, altså. Ja. Og tåttan at det virkar dømende, det bare ikke et eller annet. Det så hjertens innskje fra seg mammene. Ja. Ja, det rundt i om det, altså. Og det en mamma som lever for jeg som gods, altså. Ja. Og hon hever så nekva teka av. Det jo nøyre støvfeste som fullt i trav i fyreskipene gods, og bundet til inna livande læren, altså. Som vi läser såna gånger här ute i Timoteusbrevet. Läraren som samsvarar vid Guds sättan, läraren som där ganska ständigt och gör sin rombraun och läraren samsvarar vid allt det som häver vidare. Ja. Att leva och leva efter dem. Ja. Det helt visst. Det Ja, han kommer i øyne en gå og rav til hans her, som men kanskje det øyne, altså, komprimere? Ja, jeg alltid at det første her det sånn. Det som det satt for rørende, altså. Ja. Det vakna når jeg går i åkken, altså. Ja. Hvis du bare leser det. Ja. Ja, hon sier, hva skal jeg si av vitte sånne moin? Ja, kvært sånne løsmøys, ja, kvært sånne lyfta moina. Gjev ikkje kvinnon krafthunna, og fær ikkje leier, og vi får komme kongen. Og jeg lykker hun at legge seg at det er skjøtt inn her, da hun sier, gjev ikkje kvinnon krafthunna, så sier hun vers 12, donalige kone, hvor finner henne?
Så, men han sier, «Gjev ikke kvinnen kraften, og fær ikke leier og forkoma kongen. Ikke sømer kongen Lemuel. Ikke sømer kongen at drekka vin. Ei heldre høvdingen at drekka sterkan drikk.» Og så spør han, «Hvor sier hun hetta?» Og han sier det ut fra tog som vi verleggen ødel vita. Tog sier hun, «Ta i drekka, komma ta i gløyma hva lov og bodja rætt allra arminga.» Akkurat, det her ute ligger, altså. Det så jeg bøynrett. Ja. Ja. Men så sier han at det her eisen, «Gjev honom sterskan drikk som undergengen og honom vin som gonger vi sorg og i salene, lat han drekka så han gløymer armosøyna og minnest ikkje møyesøyna langere.» Så hon viar hette her. Nettopp. Og da hon hikker etter sånn og sånn her, så innskjer hon alt det beste for han. Hon innskjer ikke at han skal gjøre seg et offer for Nei, nettopp. først ene eller ørene, men at han skal standa stinnere. Og det jo et øyla godt innskjer, og sjåvan videre vi til at livet tja og ødele ganger bare ikke akkurat og på handa maten, men det godt å ha seg innskjene. Ja, og jeg tror akkurat til at hon ikke bæra, som du sier, Johanne, at hon ikke bæra hever hatt innskje i for sånn, men at hon innenfor herren, vet du. Ja. Til her hon bindelig faktisk mittelen herren og sånnen herren. Ja, det alt dette, at det sånn løsgjottant. Ja, helt visst. Det man løyrene som over og... Ja. Det tror jeg at vi er mån, kan man godt si. Vi er stora mån når man opplever hvordan det er til som man et eller annet endamal, vet du, som man sier. Ja, vi kjenner jo fra gamle tog av hvordan menn kunne missa alt, alla sine åkna, for rekkaroja. Og det var en synderlig støv i landet noen skvær, og så kvinnerna tog seg sammen. Og ta kom han det her avhalsloven, og ta for halvt av 1906, alt, ja. Ja, tullige tøyne. Ja, tullige tøyne. Og hon tante sånn endamal ta. Men så ble hun brøyt, og det var... Ja, jeg må så si, så som jeg har sett det gjør løyve, det var kanskje ikke til å være, som vi var menneske for at det får å løyve. Det som så viser seg sett nå i akkurat landet, det at den største drikken her finnes ikke øyla kapping vi stoffene, som oppe at det nekva ferner verre, og som nekva akkurat unge ut det offerfyre. Ja, det virkelig traks da. Det øylet, altså. Ja. Så det bente nyer, og jeg legger så nekva. Og en menneske. Ja. Det akkurat det, altså. Det hver innskjer ikke et godt liv for sitt avkomma. Men han nå helt ikke hver som helst. Han skal være konger. Og så sier hon her et som vi allukkan jeg skulle taka til okkon, let opp munnen for hin malleisa, for jeg få ødlån hjelparleis og rett. Jeg let opp munnen døm rettvist, og hjelp hin arma og fataka å få rett. Jeg tror det allmal, altså. Ja. Som man i hjertan. Ja. Jeg minnes da jeg første ferie, det mest til, ordentlig mest lettere kapitlet, var nere i Danmark, og skulle se noen år der ute i Skavlund, ja. Og vi tog samkomne her, da. Og det ble så om et eller sterkt firmaer fra første tog jeg av, og jeg sa hvordan at det som var her, det brøtt og stats, og tog at evigstid om jeg skulle tåre å si at det var en mamma som er noe som hun var møyre enn og en som skriver, ja, om noen ting, ja, i løvene som var gøy, men det var en mamma som gav så et løv,
Och samtidigt så tar sig om vi sådana chansar om ett civilskift. Och det virkar för mig som att ingen av dem är huxat till att det var en kvinna som kunde vara inte bara vara att han som skriver det nyer, men också som var han som upplevde det. Och så helt inte äntarna. Och jag vill man säga att det gör mig så gott att känna sig hemma och att det är så mycket viktigt att Harry Anten han släpper att säga vi också några ting som vi tar som var som över och då det var Harry Anten som fick henne att säga att vi som kong eller vi som son och uppleva att det blev en verklighet. Ja. Det blev inte en verklighet. Ja, så var ju allt bortspelt, kan man gå säga. Och det var onkel är vrångt sagt på mamma sina att hon var näck för agängande i ett lasåles. Ja. Och det har vi ångat till domt att det är inte vi. Men det kan alltid vara att onkel för agängande. Ja, det är nog välkänt. Ja. Att börden halta det gus. Ja, det är allt det, ja. Och det är så akkurat att lukka vel eisende spurningrun her. Ja. Jeg halt ikke at det her virkar avgengande. Nei, slett. Og er man avgengande, så halte jeg sjálfur. Ta blir man vi a juka. Akkurat, ja. Ja. Og det kan bli strava for ungfolk. Tui at det som eisne, ta kan det bli en spurninger om at han unge eller badne spyr, ja, men heter ikke alle damer, da? Du har jo sagt at det, heter ikke alle at jeg har lust og ferdig røyne gjøre det. Og alle tever og medlemmene nekva sia. Men jeg hadde mest til det nå, bare til dømse samkomne er testa, som er nå i det møter. Jeg er gjerne til at det er vanlige møtene, ja. Og vi ser til alt annet fyrtagshjem. Og så er det mest til at de aller fleste unge har en bibel, og det er gjerne ikke vi å lese den. Og også at jeg låter det til hver annen. Bibeltimer er ute i Høymon, og så framveis. Og det er en ometalig vill jag säga emot till det som vi upplevde. Själva har det varit omätligt gott. Vi var nekva kvinnor som var gåva vid oss, och jag var också nekva män som var gåva vid oss. Och det var ett hem alltså. Samkomman och i själen att ofta, och virkar jag akkurat som ett hem. Akkurat som hemma till sig själv, så är det samma här. Och vi kunde inte komma utan om det som Jesus säger att det är anden som ger livande. Och åren som jag har talat tilltäckare är ante och är lov. Och det stämmer nog och här och i ja, att han har sagt att det är Johannes 6, 3, det är anden som ger livande. Halt er inte till näka. Åren jeg har talat til tikkara, og ante og lov, sier Jesus. Og i Johannes 6, 3. Og ta i tøyene, så kan man ikke si at jeg hadde det akkurat på samme måte som vi tar det nå, men vi må nervere det akkurat det samme. Mamma er en mamma, og hun hever at akkurat det som er bruk for det, for jeg får sånn att göra efter så någon ängel som han hävrar gått till han bönlösa. Det är god som ständer attan för det. Och autoriserar alltså. Så en egen boka. Och götlorna. Ja. Så är det alltid det. Det var viskar. Ja. Vi det skicknar vi där finns ju åren. Ja. Omätlig skickning alltså. Ja.
Særlig at han så det så kommer langt ner och till samma kapitel nu. Och vet så tjocka kostar utfalta sig vid vatten och med över röjsas rösar en angener som tog och så framvägs så. Ja, det är en standard lösning av att etablera en trygga familj. Ja. Och ta signingar som spyrs bort ur toja. Akkurat. Och här dor hon suttja till att det kan bli väldigt vanskligt hvis man brukar, man kan säga att det är punter som ofta vi brukar i bibelsk sammanhang. Ja. Hvis du brukar det alltså på en måte som gör att det kanske händer sig återsätten, ja. Ja. Men i ödlenheten här tar vi ta så hetta så må vi ha till för eje att Guds nåde hon ber i ödlorna. Och det var signa vi Guds nåde att hon börjar om åter. Ja. Hon endreiser til fallna og bygger upp til näka och tog det är viktigt att minnas till vi tossar sådana som vi gör det att det blir färre, ja. Ja. Det gert inte omatter vi till. Men vi Guds nåde och i evangelien om Jesus Kristus så är en ny början. Och det har alltid räknat från det. Ja. Det är leliga lötan och det är Något från morgon. och nej är något från morgon, va? Ja. Och alls nu i hästnär ta hon säger tonliga kon. Ja. Hvor finner henne enkan var den färdig och värld. Och så reaktionen som mannen hon da. Hjärsta man sender av lyter av henne. Och vinner går tröjterisk. Hon ger hon något gott och anskilt allt det och det såna. Och så ser hon till allt. Att få till ve allt det som ska. Till att husa allt. Ja. Och tog hon sig till att hon ger hon gott och anskilt alla det och det såna. Hon ser till att få åtl och lögn och händer henne arbeta håliga. Och så framvägs. Det så är det några dikter i nöjen av mamma som åpenberar sig på handamaten som hon gör det i första versen. Vad ska det säga? Ja, kväll. Sonor och ja, kväll sonor lyfta mojna, ja, och så framvägs. Alltså, det är bara att säga det. Det är en väldigt att han för som så satt som man för och egen upp för kvar Herren vill så vill man ta samma på en av vägen som mamma. Det är helt klart då. Det är ett uttryck som säger såna lyfta mina. Ja. Det är hon finns lyft i omvända sådana och det helt fast då. Ja. Och ut från toy är det så allt det som hon så talar, ja. Nettopp. Men jag hade att det nog så avvärst oj att det här isen detta sista det sättne pastren här. Ja. Det är ju avment eller alltså go ra som för enkelt om att ta till så att göra vita nu är ju också ungdomar färden på. Men vi har inte för och efterkommande. Akkurat. Och här är också pastor akkurat som mamman här. Jag vet det innanför Herren och vi efterkommande så. Ja. Men det som jag säger är det här att det som är alltså eisen du har suttit ut är att det eisen är mynten uppa Kristus och samkomna. Akkurat. Ja. Det är visst. Ja. Det är alltså hvis vi inte hvis vi brukar allt det här uppa samkomna alltså som man säger om konna tja kongen. Ja. Så är det här faktiskt idealmynten av en samkomna. Akkurat. Ja. Till säran är sidner, nu bröt sidner henne att stå fram, vers 80. Ja. Och pröjsa henne lyckliga. Med över henne röjses och rösar henne. Men kardonaliga kvinnor och
men ånden er imot det her. Vänlöjde sviker, og väkerlöjde er farfångt. Den kvinnan som möttes Herren skal være röst. Lät han få avvöxt hantas hennara, og verskennara skulle prysa henne i porsen. Altså verskene til henne. Ja. Ja. Det er jo også med søsteren, at det er ta i verskene til alle fire, at såles erta. Og det kan ikke vise stater da. Vi løvner ikke en tryggvande til i verskene er og som han sier Paulus at og i et lika versk, og så brukar han at det er at det kjørte trygg var vi til noe frivillig goda, og han brukar at det er Jesus braun om 2 og 8 og 12. Altså, hvordan det klinkar etter og i. Han sier han at vi har lest det. Ja, vi er små i hans her, Ja. Ja, jeg kan lese det her. Nettopp. Her. Så vi tar her fra vers 8. «Tui av nøye det frelst vid trygg, og ta ikkje av tikkun sjálvun, ta gava gods, ikkje av verskun, for han ikke skal råsa seg. Tui vid smui hansara, skapt og i Kristi Jesus til gavversk, som god framan undan hev lagt til reier, at vi skulle liva ui taimon. Og her kommer en av medelig gav lysing av verskje og verskje. Ja. Altså, okkar egna strev, det kan ikke frelse okkon. Nei. Det gava gods frelsan. Og så hinveien, så har han givet okkar liva ui taimverskon som han sjálv kipa fire. Akkurat. Og til her og landamalet til alt dette begge kapitlet som vi da lyser. Og så dette her løyve som Paulus taler om her. Og vi nevnte jo Janne om mamma Lemuek, at hon liksom bindelige i middelen herren og sånnene. Ja. Og såleis vi tryggvant i eisene, vi Guds bindelig i middelen han, og så ta omkvaret som vi sett i. Akkurat, ja. Det det som han vil vi også, og det det som han mener vi sånne her versken og her, ja. Ja, det akkurat det. De verskene, de ber og avvokst, akkurat som vi leser om så her kone, gode kone, altså perlene og oratøkene. Det en gånger så kjøtt, men jeg husker også om henne selv, som var mamma til for samhällsfolk. Samuel Kjolvan. Ja. Ja. Altså, til øyne kvar løykøyter her, til her finner du at det her for samhällsfolk, og til i begynnelsen gjør ikke det. Jo. Det er alltid. Ja. Jo, første kapitlet. Ja, nettopp. Elkanah. Ja. Og det her finner du sånn nekk i hese kvinnene, hese han og hvordan hun akkurat det som skal være her hun og så stendte det her at hese med over Elkanah for kvarjon i urbøyesøynen at tilbe Herren god herskærarna og offra til hansar og i Silo. Tar bæger Sidner Eli, Hofni og Pinias prestar fire Herren. Og da dævren kom, at Elkanah bær fram offersut, gav han konosøyne, Penin og Øtlund sonen, og døtron hennara, kvarjon så stitje av offrene. Så kommer det til vi han nå. Men han nå gav han dobbelt sånn jeg, et eller størst stitje. Tog han elskar han. Til at Herren stankt med overløy hennara.
Hin kona henne har platt i ösne att arkana. Och så nu kommer det till fram ösne som är och om vittle. Arkana och få ilt och gärna. Och att arkana om att Herren är stångt med överliv henne. Och detta Jack Solas 4 år efter år. Varje affär till förråd till husherrans. Arkade hon henne. Ja, hämtade han hatt. Och så grät hon och ville inte äta. Så är det arkana med henne då. Säger, hur gräter du? Hur äter du inte? Hur är du så sorgarbunden? Äter inte bättre än touch och siner. Och så var det en affär. De hade ätit och druckit sil och tar röst i Hanna sig. Eli-prästen satt och stålen. Så innan vid stora staven och i halvt dem i Herrans. Och hjärtasorg, det var det som jag också säger om. Så innebär hon till Herran och grät sorgliga. Och hon gör det lyftig och säger: Herre god till skärarna, vänter till ejon toinon. Så jag alltid att det är så om ett grupant, och som byr. Ejon toinon, och tjänast och kvinnor toina, oj nej hennara, och minnes med, och glömmer inte tjänast och kvinnor toina, men gever tjänast och kvinnor toina son, så ska det geva Herran om han alla lust i hansara. Och rättsknur ska inte komma och hansara. Så det spela en lunch för jag som Herrans. Och Eli fyllde vi egen och mån i henne. Men vet jag att Hanna ber innan Hanna. Och Bert varrar henne har rört oss. Men rött henne har hårt stitch så helt Eli henne var att drukna. Säger vi henne: så lunch först var gänga och vara druschen. Såg till att du leter ränna ut där. Men Hanna svära i nöj. Herre, är kvinna och ber tunga sorg i hjärtan. Vågen och stärkan dryck, ja vi är inte drusch. Jag uttalte bäst hjärtan mot 4 år sedan Herrans. Det är väldigt rörande. Halt inte tjäna så kvinnor toina vara vana konefolk. Nej, alla toina har vi ett hela ut av stor och sorg och grämj och mun. Eller svära är färre frie. God Israel ska geva till och i tillhöver bia han om. Då säger hon: lät hennes kvinnor toina finna nöj för egen toina. Så för kvinnan av sted, og nu at hon og sa ikke langt så sorger på det. Men her kommer det nøyen, vet du. Ja, akkurat, ja. Ja. Nettopp. Akkurat, ja. Det er en omvettelig, ja. Altså, det er ikke så en prekvar øyelig av alt det som vi vi tatt det her og vårt nøyen sett. Hvordan mamma er, og her var det en mamma som ett lång kvinna som långt slätter över av mamma. Ja. Ja, det är öjla talande. Och jag vet inte ordentligt hur man ska säga, men det kan han ju tvär koner. Det var vanligt, mer vanligt ta. Ja. Och det är det inte. Men alltså vi vet ju från Paulus at skriften, den gamle parsten av henne, skriver okkom til det opp ærlinga, og gjør okkom dømer om det. Og jeg tykker at her mynter opp på begge på nøyene, og på samkomne, altså. Ja. Klart, du har faktisk, så hever Hanne her, og Mower Lemuel. Ja. Det brenner for det samme. Akkurat. Men Hanna, hon är så tanne, jag vet inte vad jag säger, firmon, att hon avgör lustlejorna. Ja. Tja, som sån, tja Samuel, ja. Och långt är han fötter. Han har fötter, ja. Ja. Och det som hon
hei usen i hjärsta. Det ble så jøgn først, nesten. Men helt du ikke det verk som fremanontan det lagt reier, og i. Jo, det er ikke i hva stod. Så tror jeg at øyne til at Eli så brottlige kappar iver. Ja. Det talar øyla største moin. Ja. Hvordan kom til han, alt han var drukna, og så, var så fyllt av helentan, det var så fyllt av vilja gods. Og i tog som du ber. Ja. Det är också som han över uppleva. Ja, alltså han helt han vara fotla. Ja. Och det var ju inte pent alltså. Och han sa ögon och hur väl like han helt det. Ja. Men på en måte säger att och eisen om till att det är akkurat personliga samband och samfälla. Ja. Vi herrarna. Ja. Men det här sorgen hon vill ju förstärka av hinar penninne, ja. Och det är akkurat som mynter som gänga atter och atter. Ja. Du kan svära atter till Abraham och Ja. och Conny Asara, Sara. Och så trälkvinna Hagar. Det är en sån ströj och kamper i mittlarna. Och ta lyser fyra och ta gamla uppronaliga naturliga människa som faktiskt är spilt. Men så heter nutja människa efter lyften honna. Tøy Isak var jo lyftesånerne. Men Ishmael, han var etter holden honna. Og på en eller annen måte så lyser Peninna egentlig halsens versk for jokken. Og halvtid hever hun til å hårdja seg. Og til å øyne hun til å hårdja seg iver til nutja løyven og nutja menneskene eisne, ja. Men det fører så bare til at hun får en tattar inn til Herren. Og verilig sitter år av det som bor i hennes hjärsta. Og her og det svær og til veverene. Och jag är ensam. Ja, og ensam. Altså, Det är så. altså, hvis man husker at det var naturligt, så skulle presteren Eli, han skulle jo være henne til hjelper. Netto. Men det han ikke. Og på en måte må jeg så eisen si til at jeg halte sjølver at det beste vi gjør til å søke herrene. Jeg vet det er en god rådgjøving som mittelen altså innenfor det kristne hver vi eisene. Og det og jeg var rett og slett godt av tog. Men det eisene vant der, tog det mennesker, ja. Himveien trygg vi at søke vi herren av fotlån hjärsta. Og vi ikke hansar svær, så vera vi leit og connecta sammen vi tar med mennesker som eisne liva og i sånne her gjerningene som Herren har lagt reier for okkene. Ja, det så det grupande att och sånt att vi det har jakt det själva då. Och särskilt sorter till tar man helt serverande. Bara till allt serverande. Och så att vi antar gods alltså att vara att det är något sånt och folk som inte kan det nästan inte sätta vara att det är anten sann för och sen rättvis ju det alltså. Det tror jag som sent om rättvis om det va. Och så att uppleva och Jesus när ser man den inte någon att jag vill inte dömt alltså jag vill inte dömt och sent en färdig inte just den kan vem med tog henne här över Jesus långt kom. Börja Golgata och här är han inte kommit efter. Så det är om någon. Och så sitter du efter vid rättvis. Rättvisen hon är rätta till att höjla gera till och i liven alltså. Ikke det at du bättre än några annar, men att du bliver av fyrdom i hela löjka. Vettle människor. Ja. Känner du? Jo. Och det var inte ösne. Jag var inte löjkare ut där. Ösne ut i. Att ta kan stå ösne färra. Och jag röjt där.
Jeg minnes alla stingen efter, og jeg minnes da jo ta i dem innare menneska, og i hjertan sier Paul, her sarte to mennesker, i stedet for at høyla gjøre med, og i tar lov, ja. Og å lære til man kan godt si at det en borske bite, men det en sikna løsela. Jeg slipper av at det øysene årene av Kolkata. Ja. Känner du? Jo. Jag tycker här tar han säger att här om talsman ska sannföra om synd rätt som doma. Ja. Så säger han förklarar det själv Ja. att han ska sannföra om synd tog ta trick vid Johnny. Ja. Och om rättvisa tog är färd till fejren. Alltså nu var han inte här till att fortälja till honom till att här våra regner alla som det var, ja. Nettopp. Tog är anten här. Ja. Till det sen. Och så om domen i akaran joken. Ja, det är Han är dömd då. Satan är dömd. Ja. Alltså att det är som så iverskipa. Kan man gott säga. Ja. Och det är så att jag just från like någon ja. Och vi kommer färre nöjta och det vet inte och ja bona till att skilja akkurat. Vi antar någon. Koster. Så det vi färre jag där får det jag någon fest. Och så tog anden iver. Vi ska inte allt säga han alltid över klar att helt med så väl som han åtte, men han har alltid varit här. Ja. Och han är här. Ja, det tar dörra bara ut. Ja, han färger så rymer och hjärtan att det här. Tog jag tog det ett landa som tog kär här skärter det och han är väl långt ordnat. Det är att du känner enkor alltså du enkor är så lös att han tåsar om att det är enkra att sorg efter sinnalega Guds viskar omvändning som han inte enkrar men sorg heimsins så blir vi att viskar deja till han kär han så färra till men Satan kan förståra att det är inte mer känns ikvande sorg efter sinnalega Guds jag minns hur det var akkurat som det blev himmel bara att läsa det. Och så att det var en utgång till ötlån som tog lyckas som. Det gör det näka som ett tog hej hoxan om näka som längst sedan var ordna. Och då kunde gott. Du kan släppa om det, men då kunde gott. Men då fick ett sorgat sinnalega Guds. Och så enkla röntgen. Då det är nog. Ja, jag kommer också om mina första tog kvar och jag var kommen att känna att hela anden var en verklighet i min liv. Jag var första tjonen. Och det bröt allt i min liv. Så jag har helst varit sikker på att jag alltid råknar vi. Og jeg råkner lukka vel, spiller jeg gammelt her for en Osvald, at jeg sier at jeg var en fredsløtta, men jeg kommer ikke kjenne hele andan verilig, for jeg kanskje tog år siden. Og det var så at det var en prosess hver, og jeg fikk ikke hørt det hele noen, så jeg oppgav bare, men det var et stand at oppleva at han oppgav ikke mer. Ja, slett. Men skuffelsen var så nek av meg selv, det er lukket som tannsorgen som heimen hever. Så man blir vi at bøla i sin egna, og så fer man skuffa og bare for kjærstan vi. Ja? Akkurat. Men tog at jeg råkna i vimma selv, og så ble skuffa av meg selv, tog at det er ikke selv som er forvant deg, og som råkner vi at andre forvant deg av mer, og alt det, ja. Men da hele anden så kom, og veldig vurste meg, hva at Jesus har gjort for meg. Og han ble en talende part innan vi mer. Det var en rød som, ikke en fremmand rød, men taler vi sånn opplysende, altså hver, og sa noen ting, altså,
innan uimar som verleikar ut fra Guds åre, som ikke er kjent til på samme mat og årene, ta helt jo pæt ved å være skuffa av meg selv. Tror at jeg minns det godt av første tøyene, jeg så burde være skuffa av meg selv, så kunne jeg bare konstatere, ja, men Daniel, hva skal jeg gå? Hatt her holdt, hatt hever ikke annet bjøret der enn hatt her. Og lett det bare fære, at du det fære, og halt av. Og halt av. Ja, det akkurat det. Ja. Og det kan jo syntes ned at koppla til sammen vi sorg etter sinnelige gods. Jeg opplevde faktisk ikke sorg, jeg opplevde som glede. Ja. Og jeg snir godsinnelige i firmæra, at jeg virkelig kunde, altså jeg kunne suttje det ut fra tog, at ja, men ut fra den naturlige menneskene ikke annet vant enn at vi gjør seg dumme tingene som Sara bei ånder og sjølve, men så vita til at han samfører rettvis, at han sier meg, ja, men at her holdt det, ikke gjør til oppmerksomhet, færvujere og til nødja løvnene. At det det. Så jeg vet nå, ikke har sendt langer nere her, og i samband med han, og så jeg vet. Han har holdt der kon. Altså som han brøtt. Ja, ordentlig, ja. Og altså, jeg må bare si at det er grønband, ja. Ja. For at jeg er med over en spirene av kvøygretter til, og så sorger vondt enn nere teier, til sin bedre enn sånn jeg vil si da. Og så det hun gjør et lyft i han. Og hun bare lunsje. Og så var hun dømt av Eli, og så var hun også litt oppad av Eli, kan man si. Ja, akkurat. Ja. Færre frie, sier han. Ja. Altså, da sier hun, let henne så kvinne tøyne, finne nøye for egen tøyne. Altså, at det alle tøyne inn i mynden. Ja. Så får kvinnan av sted, og nå at hun, og så ikke langt så sorger vondt nå. Så var nettet for deg, og hun var ved baden, og hun åtte sånner, 20. vers, og etter, og gav hun navnet Samuel. Tog sier hun, jeg har bygge med han fra herren. Ta en og kana, i öllun husesøynen for her atter at jeg bæra fram herren et årlige offre og lyftes offersøyt for han ikke vi tog hun sier vi mannsøyne jeg skal bøye inn til drongren vandre av brøst da skal det fære her vi honom så han kan være løyter framfyr i Asjan herrens være han til her vi alla. Hon finns ett barn och kvart hon tjocklar om det. Snackar om det och så fer hon. Ja. Till väntan. Det kan stå läsa i allt det så verkar. Ja. Det ständer att man tar hon i vantan av tog hon han vissar här och hej eisnu vissar trutja tarvar få av mjölle och skinnsäck vid vojne. Så får hon vi hon inn i husherrans og i silo. Men dronker var en helt lytel. Ja. Så dråp det en tarv og får skyen inn til Eli vid drønsjonen. Og hon sier, hør meg herre, så satt som til liver, herre, jeg kvinnan og stå her tjater og be til herre. Henta drønsjen vær til jeg be om, og herren gav meg til og jeg be han om. Tog gjev vi enn og herren han atter, så lenge som han liver skal han være herren og given. Ja. Og ta tilbå herren her. Ja. Det var ikke skuffelse, det som jeg var. Nei. Det som hun ikke drang. Nei. Altså, det bare så verkt. Det var så inspirerende for meg. At akte etter sånne unga drang. Og han så var jo ut i alt som jeg var til. Det minnes at
Att det var självstånd. Och så att jag kunde uppleva han som är fyret av mig i liven och så. Att det verkar. Ja. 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 Her, hon gjør det samme som Maria, da hon er vi vaden ved Jesus og for å vite skiltkonna. Vi så ikke her, neste kapittel her, så stender det, ta be Hanna og sier, Ja. og det samme gjør det så Maria, hon kom i en låshandja, og ta be Hanna og sier, hjertet mot frøyer seg i herren. Det er nesten året det samme. Ja. Hatt hotten mot litt opp i herren, vitt mor min leten opp mot det fortjende munnen, tog jeg gleder meg og i frelse og tøyne. Alltså. Ungen heilar som herren, nei, ungen utan to, ungen kletter som god okkara, og så kommer vi som låshansen og nyr etter henne av ena. Det verst å lese eisen tirsdag, men det kan man så gjøre, det første samval, andre kapittel. Og så stender da hun ender her, at res skal kvart han og struer mot i herren, i hon og leter han tørna og i himmelen. Herren dømer enda gjærerne, og han skal gjøre kanskje søgn og styrke, og lete hatten hins salveia søgns være høgt. Og her tås han profetisk eisen om Jesus. Men så stender, så får Elkana heimatet til Rama, men drongeren gjør det tjeneste for herren og tja Eli preste. Vad säger jag? Ja. Ja, det är bara sånt hållt. Det är löjvet kjalt, alltså. Det är så rykt att det kan bara suttjast, alltså. Och min liv rykt är ett litt. Det är... Alltså löndramålet tja okkon ui det. Ja. Det här närväran av honom, Ja. tja okkon og ui okkon. Det är han som liv. Det är han som är man som bara går så ser för mig och jag tycker att det galna fjorton. Jag kan inte ta mig själv och näkra ära för näka som helst. Så unge som jag var så kom jag lugga att känna mig självan och mina avmarstingar. Och kom så att känna sig nöjena som och härifrån vite. Så till vitan som han är givet mig att jag kan inte rosa mig av något som helst utan av tog som han har gjort det. Og til hans er nærværa tjåkon og jåkon. Det i verleggan det som evangeliet snur seg om, som Jesus sendte lærersvennerne utvid, og som Paulus fer vi eisne, det å komme kjenne sånn hansara, Jesus Kristus. Ikke bare som en teori, som bokstaver, men som en livande verlegge inni i jåkona. Til annars, tenker vi til bort ur, så blir det bare religion. Og hans ikke at vi skal komme og kjenne hans underfulle kærlighet og nærvære, og ljøs og sikning, og her vi eisende læslig ui okkara løyve. Og det sikning som fer vuja at til begge baden og badnabaden okkara. Ja, det ofta man høyrer at man sier bare, ja, han fikk hjelp, og herren hjelp det. Men hvor hjelp det herren til? Här är det Hebreerbrevet och så här är det vers som tas om det. För jag vill kunna få miskunn, finna nej till hjälp. Vi rättar tog, ja. Och att änden alltså i versen är så verk. Det är Guds spadna. Ja. Och då finner miskunn och fär nej till hjälp. Vi rättar tog. Eller finner nej finner miskunn. Fär nej. Ja. Till hjälp på rättar tog. Och just nu tar jag och läser Rombrevet 5 och vers 2 att och i trunne sedan har vi ett gång till dessa nöje som vi stann på i. Och minns först för det är mest till att alltså stann till nöje och har ett gång nöje det är inte det samma. Det är inte det samma. Han har sett det och i sina nöje. Och det är väl ett gång till att det är det som han viskar och i tog och lika med. För och jag har ett gång till mina nej och i där. Så är det den öjne som är i mer
som lever som är. Ja. Så här. Att det är något så känsamt åralle Ja. att bruka. Ja. Men det är så lätt. To är samband med han. Och han säger där vi antar vad det ska göra. Ja. Akkurat. Jag kunde huxa om det som Paulus säger här i Galaterbrevna. Ja. Ennast jeg spyr han Galater nok Tulje Braun og Simar hetta var det av lovverskon til finke andan. Ja. Etla vi at høyra og uttrykk, va? Og så sier han her i 5. kapitlet i vers 16, han sier, jeg sier livet i andanon, så fullfører tid ikke gjernt holsens, tog holde gjernast mot i andanon, og anden mot holdenon. Og det er akkurat som hende her Peninna og Hanna. Etla Ismael og Isaka. Du holdt gjernast mot i andanon, og anden mot i holden. Hese standa kvørst ørene mot det, for at de skulle ikke gjøre det som tid vilja. Og her hadde verlagen så at anden som bor i okkom, han er alla tøyen her, eisne til hjelper ta i vidt, faktisk er det skaivarla, ja. Det är så. Og vilja vi lust etter honom her, så leier han noen i jøknene. Og jeg husker om her og i løvnen, og i tøy frelsan er så mye stor, at det er ikke bare spørninger om ta en affære. Frelsan er her og nå en veldig pastor av okken og i okra løyve. Ja. Fra Øtlandhøy som løykar av. Ja, og i øtlom føren, altså, han er okra vei, han er okra vernt, altså. Ja. Han er okra lasla eisen, ja. Og det kan vi lytte av, og meira vi lytte av det. Større ver effekten av tog verset som han gjør. Og tog at, altså, vi har linte til at halta til å være andalig, at det krever en innsats, og det er ordentlig, altså, man skal helst lytte knøyene opp, og når det ikke er bøyblen eisen opp og sånt. Og så det er alt det godt, men det kan omgang til å se at systemet fire, at hansare nærvære bor i okken, og til her utfra at løyve gonger, ja. Ja. Man sier eneste at det er løyve til alt, men ikke alltid til gak. Akkurat, ja. Jeg har løyve til alt, men jeg må ikke lette få valgt av meg. Ja. Det er veldig måneder, da. Nettopp, ja. Det må ikke være valgt. Nei. Vi lever i heimen enn, og i likhamnen her enn. Men det kommer en enda løsninger der, ja. Passer, ja. Men så langt inntil ta, så er vi ikke feierleis. Vi er ikke slept på fjall og skulle klare oss selv i myskre og mjørska. Så det var, jeg visste godt at det er i morgen var at det får være nøyen og det får være anten. Som blir råant, og det får være tryggven. Ja. Til det tror jeg om meta vet vetninga mykje. Vereløykar og jokkara likam vi hån. Tryggven og nøyen. Og hva var det tria? Og anten. Ja, og anten. Ja. Ja. Det er anten som gjør livet. Og årene sier Jesus. Altså, det er ante og er lov. Altså, årene som er ante og er lov. Ja. Som er å tale til tikkere. Det var det samsvar vi fjæren og i dården, ja. Og antan i New York. Ja. Det er en sånn sammanhenger, altså sånn, det er så sammantvinna til evige, til andalige, til himmelska, og så han som bor i Jokken. Men det har vi la mest til at det som ser med andan er ikke at halta seg være. Nei. Så han er åkt ved Jokken, og fær Jokken, det er akkurat som han vil, som han, altså, han vil nevnt talsmævernas, og Jokken, fra god, ja.
Skal du be en av bønn sammen med Jakob Paul? Herre, takk for at du gav oss nøye. Vi rettar tog. Takk for at vi standa i nøye, Herre. Og jeg tror ikke å si jeg er tog, men det er jeg tog. Tog at ta vi ikke som kan stå på møte som vi ikke nå strøyes vi mennkene. Og vi da ikke strøyes vi da. Vi da er gjør at vi til den deg, som tog døy og Golgata kross. Alt det som har vi døm og det er ytla gjøre, Herre. Og takk for Herre at du sier at vi skulle bære at det like fram som livande høylagt og gode domlet offer. Det var antallige godsterska nokkar av. Ikke bare kunne som hentet han alt, men vi omskapt og vi ender noe sinnes okkara og til det gava det domlige og det fullkom. Og Herre, takk for dette trojtale som finnes som enkan og det som godt. Jeg gava det domlige og fullkom. Og det fer fra gaven og holdt til det fullkom. Og det er det som vi endt i okkar, Herre. Det er vi sånn det som du er. Du er veri og tidsjokken i øynene du er nekna brakt. Og alt det deg er oppreisen. Her vi givet at og skjønne deg, som vi er. Og Herre, vi sånn fram til næka som vi må bare prøve å stå i. Og Herre, legg oss det mer i hjertet. Og let oss mer skilja hva det er satt her, og til høyleie. Jeg ber av syndene. Og hver teater naklar Herre, der helt og træn og noe annet. Det var ikke naklar. Det var en bottenløse kærløse til din skapning av hjørne. Og Herre, leta etnast. Jeg mange søker til, og Herren det for sånt. Da ber jeg det om, og takka for Jesu kære som virker og Jesu virker. Takk at deg for Jesu løt. I Jesu navn, amen. Amen. Så Jesu parsten hjertemål kommet enda, og vi får at takka for okken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvnen, Paul Færre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesus. Pastor av hjertemål som her var vært, der kan du finne av YouTube om du leter av ikke til sjånvarsp. Hesen pastoren, han kommer eisner å være lagt ut her, og han kommer eisner å sende av Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for Jesus.